Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí ar keén asó, monnán congor babbáiyain? Acá gorí modde onora beggúne bála asó, ar bála táibolla onora beggúnolla dua gorí. Añárálla onora dua goríba, hámica añárálla bála, añára yó bála táibolla. Baki goto haliya ratiya ze sissán niki Nancongor uore óiye, Gunafarar more sissiyánor uore añí zasé more kessú hotá hoibolla aiccí. Ziín niki Gunafarar more tinnúa mozolum, no, gorib gonda. Ottór bát háibolla soil nái dé héndilla hodún manúic. Mog bagiye suk bandiyaré logiyé goi raitor uggúa dergúa baze tokriban 12:30 uore uore. Hár baki Mog bagi manúic iín no naingairét asé, manúic iíne no faijjattún ar bicí elóm bicí fori félai dé héndilla, no manúic iíne zasé more maincólla hoijja bazai zane, no manúic iín honíkkar olot kolot bazai dé héndilla manúic. Iín ar ki hoitám, iín sóiyi sóiyi mozolum hén hoilé hodún mozolum. Duniyar more bobbo hoilé bobbo, titi hoilé titi. Héndilla hodún maincóre, tinnúa maincé tuáñra bíriyaré, tuáñrar hárami foicáre basaibólla, tablet besa foicáre basaibólla, Mog bagi aiyóre tuáñrare, horé horam manúic asé né hén hoilé, añáráre dahái do, horam manúic táile añáráre dahái do, eén de oón de hén hoilé tuáñrare pecár donor zoriya, tuáñra tinnúa mozolumoré benna hosúri tuáñra dóra diyó goto haliya biyali. Añí hoidé hotá yián ki right náki misá? Tuáñrare añí átot fóot doriyaré hoór, Nancongía faijjatiyar torfóttu tuáñrar fúañti ziín asé híin tabbí ókkol híin asé, aza asé eri, añí honíkkar nam noloir, farar ijjotor súal, uán nobuijjó dé, añí honíkkar nam loite honíkkaré dhorai, attú honíkkaré zasé more báfi. Yián tuáñra yó zane, añí honíkkaré nodhorai dé hían Allaye zane, añí yó zani. Añí baki hotá yián hoiyúm dé, tinnúa mozolumoré tuáñra zendilla niki dóra diyó, meérbani gorí tuáñra faillé, aijjó Mog bagi taráre mari noféle tuáñra liyaiyó, zeén tuáñra dóra diyó, héen tuáñra liyaiyó. Zodi ki tuáñra aní nodódde óile, honóggua Nancongor maincé fólana tonzime añáráre oón goijjé, dosana tonzime añáráre oón goijjé, fólana gurufé añáráre eén goijjé hén hoi, honíkkaye cékayot nodibá. Tuáñrare agabari hotá yián hoódir. Kiyólla hoódir dé hoó? Tuáñra ze tonzimor namor uore, ze tonzim loiyaré honó manúic bazá nái, honó kadam mare olot kolot nái, héndilla tonzimor tar namor uore tuáñra bazá di manúic iínoré tuáñra ki goijjó dé? Mog bagiré diyó dé tuáñra hárami foicá basaibólla. Yá ekkán. Tóile tuáñrar uore endilla bári foribó dé, endilla mosibot foribó dé, tuáñra eéngorí foóli de ki hoór beça fottír matiri te matiri, ceñthi de gohóde façaiya híte hoóde endilla. Héi, añár daháiyar hoóde tuáñrar hotá. Tuáñra ziín mozolumoré tinnúa manúic ziín tuáñra logiyó, Mog bagiré ziín dóra di tuáñra logiyó, manúic iín tuáñra aní do. Aní nodódde óile tuáñra eén hoódde né, Mog bagi añáráre basai faribó, añára Mog bagir fúañti así, añára wallá billá teilla gorí aró hoór, tuáñrar hándanor cíñor uddá basai nofaribá. Zodi ki mozolum tinúa iín tuáñra bena hosúri dóra diyó dé, tuáñra súrai aní nodilé tuáñra basai nofaribá. Añí honíkkar nam noloir, farar ijjotor súal. Tuáñra manúic iín aní do, tinnúa manúic iín. Tuáñra bena hosúri dóra diyó dé, tuáñra tabletor foicá basaibólla. Tuáñrare Mog bagiye pecár dedde añára hoói fari, farattú manúic do, uin do, iín do hoóiyaré. Tuáñra mori kiyólla nózogói, moille Nancongía faijja thiya kiyólla mori nózogói. Tuáñra cóhid, cóhid óiya táke moitta buliyaré. Attú tuáñra nofaillé cóhid, cóhid óibolla dhorailé, no honíkka mar Bangladec kiyólla tuáñra nózogói. Tuáñra áte sógo siyaré ziín niki mati nozané Nancongot, ziín gorib gonda, ziínottú niki Bangladec dáibolla hásti no accíl, Bangladec dáibolla nobára no accíl. Manúic iín Nancongor mare goijja goijja miçi hái hái táa giyé dé. Manúic iínoré tuáñrár tebilétor foicá basaibólla bóliyoré manúic iín niki tuáñra dóra diyó dé? Eé? Añára bekum noó toó. Eé? Manúic iín niki tuáñra dóra diyó dé? Tuáñrár ki wakat? Tuáñra iín dóra diyó dé. Añára yó dé, añára Mokkaté zani, Bormá háté zani, tuáñra dé folothíkó zani, naingéríyo zani, añára beggún zani. Añára yó hoi faittám toó. Hé Naiseng mare falana falana, ARSA-r commander falana falana falana. News mare uçí hoilé tuáñra hodin basi faribá. Kiyólla? Allaye nogorók. Zindigi bór nogorí, bafdadaye nogorí, nize yó nogoijjúm, nizor koum basaibólla cesta goijjúm de hár ottam mare. Tuáñra kiyólla tebilet biyari ókkol, tuáñra kiyólla nizor dolot basaibólla ham yían goijjó? Tuáñra manúic iín súrai ani dile dó, falana tonzime oón goijjé, dasana tonzime eén goijjé, héen goiyóre tuáñra honíkiye cekayet nogoríba. Tuáñrare iín hoóiyaré gorídde, azzur goríyaré hoór, honíkkattú zodi ki hóraf laile aññí onorá beggúnottú azzur goríyar, iín faijja thíyar giyaliyaré aññí hotá hoóidde. Ar na hingá maincóre hoóidde, aziya tuáñrar ma, aziya gúna hóratte tinzon loigiyé, haila tuáñrar maa bóin endor goríbo, gorá báibo itará, rasta nofailé táibolla. Fori mar maa bóin alo goríbo. Fori toccú ar zonoré goríbo. Etolla tuáñra abas notulíle, itará zillam bói zaibógoi. Itaráre tuáñra soratori hoilé hoó, manúic iín súrai ani dibolla, noóile honnó tonzimor cekayet, honnó gurufór cekayet itará di nofaribó, itarár uore bári fori zaibóre thaim mare. Aññí hoilam de, aññí za, mane hotá eddúr mare fúra di, añáttu matá bicí hóraf ói zargói. Aññí bediyo ar gammar aññí hoi aiccúm, añár matá hóraf ói za. Salamu alaikum.